Tatangihon ma patik ni Debata, i ma na tarsurat di 5 Musa, bindu 29 ayat 9, songon on ma didok. Impi do hamu luhutna jongjong sadari angka indukmuna, angka margamuna, angka sintuamuna, angka panuturimuna ro di sandok Israel sada-sada. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesean ni dosa di hami halak na dangol on, marhite-hite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagas rohanami hasesean ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na Badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai, asa hot rohanami marhaporseaon laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Jahowa: Unang ho mabiar. Ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita. Tatangihon ma hata ni Debata, i ma na turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Tesalonika, bindu 3, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 13. Tajaha ma marsikap soring. Tarapul roha ni apostel Paulus, dung hamumulak ni si Timoteus. Ala na so tartaon hami be siholnami, denggan do di rohanami, holan hami majo tading di huta Aten. Asa unang diunggilhon angka haporsuhon i na deba sian hamu, ai diboto hamu do tusi do hita dipadiri. Dibahen i, ndang tartaon ahu be gabe husuru na manangkasi haporseaonmuna, atik beha naung diunjuni sipangunjuni hamu, gabe mangopo ma on na huhalojahon hami. Disi ma tarapul hami marningot hamu, ale angka dongan, dibahen haporseaonmuna. Naeng pe didondoni ragam ni hagogotan dohot haporsuhon hami. Ai hamauliateon dia ma na tarlehon hami tu Debata, balos ni saluhut halalas ni roha ni huhilala hami di jolo ni Debata nami marningot hamu? Alai Debata Amanta sandiri dohot Tuhan Jesus mambolushon langkanami tu hamu. Laho patoguhon rohamuna gabe so hasurahan marhabadiaon di jolo ni Debata Amanta, di na ro i Tuhan Jesus rap dohot saluhut angka na badia i. I ma sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita. Dipasada holong na i, saluhut na porsea i, mangarjot Tatangihon ma tingting na masa dohot na naeng pamasaonta di tongatonga ni hurianta di bagasan minggu on. Tingting ni hurianta di Minggu paduahon dung Trinitatis, tanggal 29 Juni 2025, dohot topik Satia mangihuthon dohot manghobasi Tuhan. Setia mengikuti dan melayani Tuhan. Sermon parhalado. Pada hari Selasa tanggal 1 Juli 2025 akan diadakan sermon parhalado masuk pukul 00 WIB, WIB 2, di bagas ni keluarga Amang I Napitupulu Inang boru Panggabean, alamat Jalan Lurah, Cimahi. WIB 4, di bagas ni keluarga Nyonya Simanjuntak boru Tampubolon, alamat Jalan Raya Cibabat, Gang Abdullah, nomor 193, RT 3, RW 6, Cibabat. WIB 6, di bagas ni keluarga Nyonya SP Manik boru Tampubolon, alamat Jalan Letkol GA Manullang, Padalarang. WIB 8, di bagas ni keluarga D Sianturi Inang boru Nainggolan, alamat Perum Pondok Cipta Mas A2 nomor 8, RT 01, RW 16. WIB 10, di bagas ni keluarga Amang Sintua JH Hutagaol Inang boru Pardede, alamat Komplek Permana Indah, Jalan Bangbara nomor 77, Citeureup. WIB 12, di bagas ni keluarga JA Purba Inang boru Simanjuntak, alamat Graha Bukit Raya 3, F5 nomor 10. Kamis tanggal 3 Juli 2025, masuk pukul 19.00 WIB. WIB 1, di bagas ni keluarga Amang SA Hutahaean Inang boru Aritonang, alamat Royal Village, Jalan Lodoga nomor 10. WIB 3, di bagas yang berminat mengikuti kegiatan tersebut, supaya mendaftar melalui sintua WIB atau ke kantor huria dan pengurus seksi ama dengan mencantumkan jenis kegiatan yang akan diikuti. Pendaftaran paling lambat tanggal 5 Juli 2025. Apresiasi anak berprestasi. Sesuai dengan program huria tahun ini, gereja kita akan memberikan apresiasi bagi siswa yang berprestasi, yaitu ranking 1, 2, dan 3, mulai dari tingkat SD, SMP, SMA, Bawa Sur Baros. Yang mengikuti dari gereja kita adalah Januari. Terima kasih setinggi-tingginya kepada gereja, pendeta, sintua, jemaat WIB 1 sampai dengan 13 atas doa, dukungannya, dan persembahan ucapan syukur di dalam pelaksanaan pesta pembangunan dan peresmian HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah yang telah dilaksanakan di tanggal 8 Juni 2025 dengan berjalan dengan baik. Kiranya apa yang jemaat HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah telah persembahkan, Tuhan memberkati gereja dan seluruh jemaat HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah. Amang dan Inang, kami panitia di kesempatan siang hari ini akan menyampaikan laporan pertanggungjawaban berkenaan dengan pesta peresmian dan pembangunan yang telah dilaksanakan di tanggal 8 Juni 2025. Penerimaan amplop huria dari WEG 1 sampai 13, 39.433.000 rupiah. Sumbangan dari eksternal, 104.050.000 rupiah. Penjualan kupon, 14.700.000 rupiah. Ucapan syukur WEG, 200.150.000 rupiah. Lelang musik, 391.390.000 rupiah. Sehingga jumlah penerimaan yang diterima panitia sebesar 749.723.000 rupiah. Saldo akhir dari panitia yang diterima panitia sampai verifikasi di bulan Juni 2025, 456.799.000 rupiah. Dengan rincian, di rekening BRI Pesta Pembangunan sebesar 149.700.000 rupiah. Kas di Bendahara Pembangunan, 232.099.000 rupiah. Dan piutang panitia ke huria, dana yang belum masuk, 75.000 rupiah. Demikian, Amang dan Inang, berkenaan dengan penerimaan yang panitia bisa laporkan sampai ke verifikasi di bulan Juni sebesar 456.700.000 rupiah. Panitia akan mempertanggungjawabkan berkenaan dengan pengeluaran di pesta peresmian HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah. Berkenaan dengan pengeluaran pesta peresmian ini dikeluarkan di hari H. Semua pengeluaran dibayarkan di hari H, sehingga panitia tidak menggunakan dengan uang penerimaan masuk yang diterima oleh panitia. Seksi peralatan menggunakan anggaran sebesar 74.853.000 rupiah. Seksi humas, 3.450.000 rupiah. Seksi konsumsi, 38.204.500 rupiah. Seksi dana, 135.816.500 rupiah. Ucapan syukur tamu undangan, 40.600.000 rupiah. Sehingga pengeluaran di tanggal 8 Juni 2025 sebesar 292.924.000 rupiah. Demikian, Amang dan Inang, laporan pertanggungjawaban pesta pembangunan dan peresmian dari panitia. Kami ucapkan sekali lagi terima kasih atas doa, dukungan, persembahan ucapan syukur. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Atas nama panitia, kami mohon maaf apabila ada kekurangan, ada yang tidak berkenan, kiranya itu menjadi kebaikan kita panitia di waktu yang akan datang. Itu yang bisa disampaikan. Mauliate, horas ma di hita saluhutna. Bendahara, ndang ro? Oh ya. Dijou ma jo inang bendahara dohot ketua seksi dana. Koordinator-koordinator, tu jolo ma, laos dison do pembubaran. San benget ni roha nasida manaon na hansit i, jala molo boi pangidoan, asa tung marhamalumon nasida. Alai molo pe tung ndang marhamalumon be, benget ma nasida manaon na hansit i. Saulak nari ma tu, mauliate ma di ketua pelaksana nami, na tongtong luar biasa. Sampe olo tonga borngin, ingkon karejo hita, mauliate di bendahara. Jadi hepeng ni bendahara do on godang pajolohon. Ala ndang adong modal dasar nasida. Jadi hepeng na pinapungunta i amang inang na sian wijk i ndang ipake nasida i. Daong, ala sebelum hari H, dung pe antong ditongos di hari H i, ba dipake ma. Artina ndang adong modal dilean huria tu nasida, nga jago nasida disi. Jala ingkon songon i do panitia, penuh tanggung jawab. Ingkon tanggung jawab do tong. Jadi mauliate ma di seksi dana, ala olo do holan na hona repetan i na hubaen. Jadi ingkon songon i do tong, asa marhusor sude, marhusor. Mauliate ma di hamu ruas ni huria. Tung mansai tangkas do hubereng hami pamelehononmuna tu Jahowa marhite huria i. Tangkas. Marganda ma las ni roha amang inang di hamu sude ruas ni huria. Marganda ma pasupasu di hamu amang inang sude ruas ni huria. Di angka naung mamelehon sian nasa na adong di ibana. Atik tung ndang tarpelehon hita dope di bagasan tingki on, ndang manarita Tuhan i. Ndang manarita huria tu hamuna. Tangiang do pagomosonnami tu Tuhan i, asa dipasu gabe hamu sude angka ruas ni huria ni Tuhan i, di tingkina boi ma hamuna pasahathon i molo dung tubu angka ampapaga na lomak, angka jampalan na lomak di tongatonga ni keluarganta saluhutna. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Tahamauliatehon do nang di angka tamue ni hurianta na ro mamereng hita, mandulo hita dohot pimpinan ni hurianta na ro laho meresmihon bangunan ni hurianta on. Sada sejarah do i di hita. Sada sejarah. Molo pe songon adong kontroversi taringot tusi, alai dohononku, martua ma huria na sai mangkalungunhon haroro ni angka pimpinanna tu tongatonga ni huria i, ai ndang sai torus tarbaen ni pimpinan mangebati sude huria na adong di portibi. Molo di taon on sanga diebati pimpinan ni hurianta joro ni Tuhanta HKBP Cimahi Jalan Lurah on, jala dipasupasu hita sude angka ruas ni huria. Saulak nari mauliate ma, Tuhan yang menggantikan segala jerih payahnya, Tuhan yang menggantikan segala sesuatu yang sudah diberikan, didedikasikan kepada pelayanan di gereja ini. Sebagai hamba Tuhan, saya berdoa kepada Tuhan, kiranya Dia yang memampukan saudara-saudara dalam setiap pekerjaan dan memberkati keluarga, saudara-saudara, juga usaha dan pekerjaan, baik anak-anak dan cucu. Kiranya Allah menyertaimu. Songon i ma hata mauliate tu nasida, laos i ma hatanta mauliate tu nasida, amang inang, nuaeng tapasahat ma partingkian sian panitia laho pasahathon tu huria na ninapot nasida nangkin 456 juta. 456.799, hampir 457 juta. Dohononku ma, dung lunas on, gararonta ma sude utang ni hurianta. Sude do on, gararonta ma utang ni hurianta, pilun naung tapi songon i parsigolgolonnami amang inang, ingkon denggan ulaon on, ndang holan hepeng na naeng talului, alai nunga 2 taon utangta pilun, ndang gera boi dope talunasi, alani talunasi ma sude, marhite na adong nuaeng hepengta 93 juta di tintin, songon i 456 on, adong ma on nuaeng mar 300 sekian juta na keso on, pintor gararonta ma sude on nian on tu angka naung rade mangurupi huriana mangalehon pinjaman tu hita di hamu ruas ni huria atas nama huria on. Pinjaman na pinasahatmuna boi marture sude nonon, ro pe hami tu bagasmuna amang inang laho mandok mauliate dungkon tiur-tiur sude on dung dijalo hurianta annon, dung i telepononnami ma hamuna annon sadihari hami ro tu bagasmuna. Songon i ma roha mauliatenami di bagasan holong na sian Tuhan i. Tuson ma huria, bendahara, ndang adong dison MPA na tolu nai, ndang adong. Toe ma, nasida ma utusan, ison ma hamuna, ison ma hamu panitia sude, ison ma hamu. Dohot ma, molo hepengna, ison ma. Annon ma langsung ra ate, ison do hepengna? Uangnya? Oh, ditransfer nanti ke rekening pembangunan ya. Oke, jadi pasahat hamu ma di bagasan las ni roha. Atas nama panitia di kesempatan, atas nama panitia di kesempatan ibadah siang hari ini, sesuai dengan program huria, kami akan melaksanakan serah terima panitia pesta pembangunan dan peresmian secara seluruhnya ke gereja. Dengan ini kami serahkan laporan keuangan kami, kiranya Tuhan memberkati kita. Mauliate. Dan berkenaan dengan penyerahan uang, panitia akan melakukan dengan sistem transfer ke rekening gereja. Itu yang bisa kami tambahkan. Mauliate, horas ma di hita saluhutna. Itu udah multimedia? Udah, oke. Ayo. Jadi, mauliate. Ulang. Ulang, jadi ulang, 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 ulang. Mangadop tu ahu ma hamu sude. Menghadap tu hami da. Oke. Nunga dijalo huria be, mauliate ma, laos tatangiangkon ma nasida. Antong di bagasan tingki on di naung sude patar angka na niulamuna amang inang, patar manang angka las ni roha di ngolumuna, dohot di sude ruas ni hurianta, patar holong ni roha ni Tuhan i manongtong ganup ari ganup tingki di hamuna, unang marnaloja hamu mambaen na denggan di huria on. Molo dipillit haduan panitia, unang gabe ndang ro marrapot asa unang ipillit. Ingkon ro do torus, ya. Jadi segala sesuatu yang dimulai dengan sebuah keindahan akan berakhir dengan keindahan, dan segala sesuatu yang dimulai dengan berkat akan berakhir dengan berkat dan damai sejahtera. Kiranya Tuhan memberkati. Alani i di bagasan sadari on, au Pandita HKBP Resort Cimahi, Pandita Samuel Marluga Simatupang, M.Th., mangasahon goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, di bagasan Minggu sadari on, 29 Juni 2025, mansohot ma hamuna sian panitia pesta pembangunan dohot peresmian Gedung Dr. I.L. Nommensen, HKBP Cimahi Jalan Lurah. Mauliate ma di sude angka ulaon na denggan na pinatupamuna, margogo jala marlas ni roha ma hamu rap dohot keluargamuna. Amen. Mangadop ma hamu tu huria. Mauliate ma di nasida, amang inang, nasida ma panitia na tapabangkit, rap dohot angka donganna dope saluhutna, na so apala ro tu jolo on, alai nasida ma mewakili di bagasan las ni roha, tapaborhat ma nasida sian kepanitiaanna, ndang adong na tarbaen huria tu halak on. Ala mangalului hepeng do, alai hudokkon, adong do annon jamuan di hamuna, nanggo. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 715, ayat 1 dohot seterusna, laos tapasahat ma peleanta. Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Tuhan di hita di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di 1 Raja-raja bindu 10, miahi dohot si Jehu, anak ni si Nimsi, baen raja gumomgom Israel. Miahi dohot si Elisa, anak ni si Sapat sian Abel Mehola, baen panurirang singkapmu. Jadi manang ise na malua sian podang ni si Hasael, ingkon mate bunuon ni si Jehu ma i. Jala manang ise na malua sian podang ni Jehu, ingkon mate bunuon ni si Elisa ma i. Angkup ni i tinggal dope hubaen di Israel 7.000 halak. Saluhutna i angka na so mangalompit ulu ni totna marsomba tu Baal, dohot na so dung mangumma ibana. Dung i mardalan ma si Elia sian i, gabe jumpangsa si Elisa, anak ni si Sapat. Tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di jolona, ibana sandiri mangolatolat pasang na pa-12-hon i. Dung i didapothon si Elia, laos dilingkuphon sampe-sampena tu ibana. Karena memang iman seseorang akan teruji ketika dia semakin disepuh, semakin disepuh. Ketika iman kita semakin dibakar oleh pergumulan-pergumulan atau rintangan di tengah-tengah perjalanan, maka iman itu boleh semakin dimurnikan. Ketika Paulus mendengar bahwa jemaat yang ada di Tesalonik sedang bergumul, bahkan dalam pergumulan mereka memenangkan imannya, dia berkata bersama-sama dengan Silas di Atena, "Mulak ma ho, Timoteus," ninna ibana. "Timoteus, mulak ma ho. Bereng ma jo, toho do nasida satia? Benarkah mereka setia? Benarkah mereka berkomitmen? Benarkah mereka termotivasi bahwa pergumulan adalah sebuah cara untuk semakin memurnikan imannya?" Alani do didokkon si Paulus disi, "Ndang tahan hami," ninna, "ndang tahan be hami." Disuru ma si Timoteus. Boasa si Timoteus hudokkon? Timoteus adalah seorang, hupangke jo istilah imitasi manang gambaran ni si Paulus, ala anggina ibana. Paulus melihat jelas dan tahu karakter Timoteus. Aha karakter ni si Paulus? Dia tidak takut menghadapi gelombang kehidupan dalam pelayanan. Dia tidak takut mati. Dia tidak takut miskin. Dia tidak takut lapar. Alani do molo tabereng si Paulus, bahkan nga hudokkon manjual tenda pe diula ibana do, asal ma boi ibana mangan dohot laho ibana manghobasi huria na pinasahatna tu ibana. Dibereng karakter i adong di si Timoteus. Dia tidak takut dengan segala konsekuensi yang ada. Ala nga diboto mamburtung dope jolma di Tesalonik. Nga diboto persoalan dope, nyawa dope, alai laho do ibana. Dung dibereng ibana i, mulak ma, dipaboa ma tu si Paulus. Toho do Paulus, nasida burju do, satia do nasida di angka haporseaonna i. Bapak, Ibu, Saudara, kesetiaan itu akan teruji ketika ada dinamika atau gelombang dalam hidup. Jadi nuaeng turpukta on, disuru ma si Elia. Elia, borhat ma ho. Baen ma manang na piga, urapi ma manang na baen ma gabe raja. Adong dua dipaido raja. Alai ndang sae holan raja. Mereka sedang perang. Pabangkit ma. Mulak ma ho tu dalanmu hian. Miahi parjolo si Jehu. Marhua ma si Jehu gabe panggomgom Israel. Parjolo si Hasael gumomgom Aram, jala si Jehu partogi manang gumomgom Israel. Alai ndang i dope, baen ma singkapmu sada, sudah dipersiapkan. Elia akan mengakhiri masa-masanya. Baen ma, miahi ma si Elisa gabe panurirang singkapmu. Hamu angka dongan, ada sebuah pernyataan. Allah berkata, angka ise na malua sian podang ni si halak si Jehu, si Hasael, mate ma i baenon ni podang ni si Jehu. Molo malua dope sian i, mate ma i baenon ni si Elisa. Mereka sedang perang. Unang tadok sotung na ipabangkit do halak i laho mambunu, bukan. Mereka sedang perang. Alai tabereng hasatiaon i, tarida ma di turpuk on hamu angka dongan. Dibereng si Elia ma si Elisa maninggala. Diboto hamu do maninggala? Molo sonari marjetor ma i ate. Jetor manang na membajak, membajak. Maninggala pake horbo. Ndang lombu, horbo do. Kan? Nah, adong 12 pasang inna. Berarti molo adong horbona 12 pasang, 24 horbona. Minimal. Molo adong horbona 24, nga mamora i? Nga pasti antong. Berarti ndang na pogos si Elisa. Dia punya kerbau 24. Ro ma si Elia, dibuat ma sampe-sampena, ditungkuphon ma tu ibana. Jala didok ma ibana asa gabe mangihuthon ibana. Ditopot ma si Elia. Hamu angka dongan, disungkun si Elisa ma ibana. Tuan, boi do au parmisi tu bapakku jala huum ma jo bapakku, inna. Ai aha do huajarhon tu ho? Dung i laho ma ibana, di luar kendali, di luar pikiran. Pintor dibuat ibana ma sapasang horbona i, diseket. Dipotong. Jala semua alat bajak, berarti 12 alat bajak. Itu dia pergunakan untuk apa? Untuk memasak horbo na dua i. Dung masak hamu angka dongan, dia serahkan kepada siapa? Kepada semua pegawai Elisa. Pangurupina, paninggala i. Gabe tusi nama imana parmisi, ndang tu amongna be, ndang tu inongna be. Alai tu paninggala i nama dilehon ma mangan nasida. Bentuk atau wujud dari rasa sayangna tu nasida non i, jala pamit ma ibana sian ulaonna i. Berarti na 11 pasang nai ndang maninggala be. Mereka bebas. Ya, bebas. Ai nga dipake nangkin sude angka paninggalana i. Nah, huria ni Tuhanta di hamuna dongan sahaporseaon. Ketika kita mendengarkan dan merenungkan ini, hal apa yang pertama terlintas dalam pikiran kita? Ketika Tuhan berkata, tidak ada seorang manusia pun bisa menolak. Ketika Allah berfirman, maka firman itu akan jadi. Ketika Allah memberi, maka semua akan terberkati. Tapi ketika Allah meminta, dia juga akan mendapatkan. Tanda kutip meminta. Dia yang punya segala-galanya. Dari mana kita lihat, Bapak Ibu Saudara, hamu angka dongan, amang inang? Holan ro si Elia, dibereng si Elisa i nangkin, diihuthon. Kemampuan Elisa bukan kemampuan secara pribadi. Tetapi mengubah, telah terlebih dahulu memilih dia. Waktu kapan dia tidak tahu, Allah memilih Elisa itu. Tapi dari nilai spiritualnya, Tuhan sudah rubah dia. Nilai spiritualnya, Tuhan telah rubah dia. Dari seorang gembala, dari seorang paninggala, dia diangkat menjadi seorang hamba. Dari seorang tuan, dia menjadi hamba. Dari seorang kaya raya menjadi hamba. Ketika Tuhan berfirman, tidak akan ada yang menolak. Hamu angka dongan. Yang kedua, ketika dia sudah berlari mengejar, dia bertemu dan memohon, "Boi do huum ma bapakku?" Ternyata tidak bisa. Dia tidak bisa dikendalikan oleh siapa pun. Seorang Elisa tidak dikendalikan bahkan bapaknya sekalipun, tetapi dia oleh karena anugerah Tuhan dan firman Tuhan, diseat ibana ma na adong di ibana, asa borhat ibana marhalado, melayani, pararathon barita. Bayangkan, dari seorang bos, dia harus menjadi parhalado, parhalado ni ise? Si Elia. Ukuran dunia bukanlah menjadi ukuran rohani. Ukuran dunia bukan menjadi ukuran tentang nilai spiritual. Ukuran dunia bukan menjadi ukuran tentang panggilan. Tetapi yang menjadi ukuran dalam kehidupan adalah diri. Nilai-nilai yang ada dalam hidup kita, nilai-nilai yang ada dalam diri kita, itulah yang Tuhan inginkan dipergunakan dalam proses mengikut Tuhan. Ujungna diserahkan ibana nangkin. Keberanian dia meninggalkan zona nyaman, rasa aman, dan rasa berkelimpahan. Menjadi seorang hamba di luar kendali manusia. Saya yakin tidak akan ada kita yang mau miskin hanya untuk mengikut Tuhan. Molo didokkon tu hamu nuaeng, tinggalhon hamu ma jo sude artamuna i, gabe parbarita na uli ma hamu, inna. Adong na olo? Adong na olo maninggalhon rukona? Jual ma rukomi ba. Jual ma on, jual ma on. Laho ma ho marbarita na uli, inna. Adong olo? Ndang olo da. Ala ni aha? Ala olo dope hita mandokkon, sian Tuhan i do i. Dohot apologet na asing. Tetapi ternyata, apakah Elisa akan miskin nantinya ketika dia menjual semua hartanya atau meninggalkan hartanya? Saya rasa Elisa tidak miskin, bahkan dia terpandang. Amang inang, kesetiaanmu membutuhkan pengorbanan. Setia itu berkorban. Kesetiaan itu teruji dari sebuah pengorbanan. Mustahil kita berkata setia, kita tidak teruji dalam hidup. Mustahil kita setia sebagai pengikut Tuhan kalau kita tidak teruji dalam pergumulan mengikut Kristus. Hudok di jamita di partangiangan, molo di konteks di 1 Tesalonik, itu persoalan ganas, bunuh-membunuh. Sonari ndang tahadopi dope i. Kita tidak menghadapi seperti itu, tapi mungkin saudara-saudara kita banyak yang menghadapi seperti itu. Bagaimana kesetiaan kita kepada Tuhan? Apakah kita setia? Kita belum sampai di titik itu. Tapi kita mempunyai pergumulan yang berbeda. Semua perbedaan dalam pergumulan itu namanya juga pergumulan. Walaupun mereka dibunuh, kita tidak dibunuh, tapi kita sama-sama bergumul. Persoalannya, hudokkon dohot di punguan i na di ari Jumat i. Persoalannya, pergumulan yang paling besar adalah pikiranmu sendiri, bukan hal lain. Apa yang membebani kita untuk berjumpa dengan Tuhan? Apa yang membebani kita mengikut Tuhan? Pikiranmu. Hudok, kamu Tuhan ciptakan hanya 1 meter tanganmu untuk menggapai sesuatu. Tapi kamu lihat ada gapaian yang 3 meter. Kamu tidak mempedulikan hal yang terdekatmu, tetapi yang paling jauh yang kamu gapai, kamu tidak akan bisa. Bahkan kamu mengeluh dalam hidupmu. Tapi yang Tuhan siapkan dalam hidupmu, kamu tidak pergunakan baik-baik. Mengeluh ma sude. Boasa mora si anu, boasa mora si anu, inna. Ya kan? Ada berkat di depan mata kita. Tetapi mungkin size-nya, ukurannya tidak sebesar yang 2 meter atau 3 meter di depan kita. Tapi Tuhan ciptakan tangan kita hanya 1 meter. Tidak akan mungkin menggapai yang 3 meter. Tetapi ketika kita mungkin mengambil yang di depan kita, menikmati, mensyukuri, lama-lama kita akan semakin terberkati, kita bisa menggapai yang 2 meter. Kita nikmati lagi berkat Tuhan, anugerah Tuhan yang 3 meter. Maka setiap konteks kehidupan kita menjadi anugerah, menjadi berkat kalau kita setia dalam hidup. Ndang i tor na dao. Adong na jonok dibereng di ngoluna. I ma. Baru na mangihut muse, ala ni pasu-pasu on pe, boi do mangambati hita. Hea do hudok songon on. Sai martangiangi ho asa mamora, dung mamora ho ujungna dilupahon ho Tuhan. Sai martangiangi hita asa dipasu-pasu Tuhan hita. Alai dung dipasu-pasu Tuhan hita, lupa hita na sai martangiang hita tu Tuhan i, dung tarpasu-pasu gabe tatinggalhon Tuhan i dohot angka tangiangta pe ndang be tu Tuhan i. Tapi lihatlah Elisa, bukan. Berkat yang sudah dia terima ditinggalkan. Itu. Kita selalu memohon anugerah itu. Nuaeng. Boha ma hita ma satia, amang inang, caranta mangihuthon Tuhan. Songon on hudokkon. Molo dipatujolo ho do pergumulanmu di ngolum, yakin ma ho, ndang boi ho satia tu Tuhan i. Kalau kita mengedepankan pergumulan dalam hidup, yakinlah Tuhan menjadi pendamping dalam hidupmu, bukan nomor satu. Ketika kamu bergumul, kamu akan berkata, "Tuhan, aku sedang bergumul." Ketika kamu merasa tidak bergumul lagi, Tuhan itu tidak penting. Tetapi ketika Tuhan dalam kesetiaanmu menjadi di depan, sebesar apa pun pergumulan yang datang menghampirimu, kamu akan bisa berkata, "Oh, kamu pergumulan yang datang, ada Tuhanku di depanku." Maka kamu akan setia dalam hidupmu. Kamu akan selalu melihat dimensi hidupmu adalah anugerah, berkat, dan hal yang ditolong oleh Tuhan. Bukan lagi dimensi dari pikiran bergumul, bergumul, bergumul. Jangan. Pergumulan ada, tapi ingat, kalau Tuhan di depan, pergumulan itu adalah hal yang datang kemudian. Kalau pergumulan yang kamu kedepankan, Tuhan yang hal menjadi yang akan datang kemudian, hidupmu akan sia-sia. Ndang marlapatan haporseaonta disi. Molo gabe pergumulan di jolo, ndang Tuhan i. Pergumulan dia abat-abat ni portibi on. Jala kritikan pedas do tu angka parhalado bah. Molo didokkon tinggalhon artami, laho ma ho inna, ingkon tinggalhononton do hape. Unang pola umma bapakmi ninna, unang pola umma. Jadi ndang boi hape keluarga mangambati hita laho melayani. Kritikan pedas do on. Ndang boi marsidalian hape. Manang aha pe sidalian i ndang boi. Karejo i. Ulahon. Ala molo marsidalian, intor tallus do memang. Intor tallus. Jadi hamu angka dongan, mari, unang olo ho diihot portibi on manang aha pe i, laho mangihuthon Tuhan i dohot di parsuruonna. Ndang disuru Tuhan i ibana asa dijuali horbona i, daong. Alai sian ateatena dilean do mangan angka naposona i. Jadilah orang yang mangurupi. Jadilah menjadi berkat. Setiap pengikut Tuhan harus menjadi berkat. Iya. Mental orang percaya berkat bagi orang lain. Ya. Nah, molo dung songon i, tuntas ma hidup i. Bergumul alai las roha. Bergumul alai semangat. Bergumul alai nga didokkon, oh, pergumulan na ro sandiri di, Tuhan do di jolo. Ndang on hape. Nah, ternyata ketika Tuhan di depan, Tuhan nomor satu, segala-galanya akan terlihat bisa kita selesaikan. Orang yang percaya berbeda dengan orang yang tidak percaya hanya satu. Orang yang percaya dan yang tidak percaya sama-sama punya pergumulan, tapi orang yang percaya dan yang tidak percaya mempunyai trik yang berbeda menyelesaikan pergumulannya. Orang yang percaya tidak akan merasakan bahwa pergumulan itu adalah sebuah kekalahan. Tetapi orang yang tidak percaya kepada Tuhan, ketika dia bergumul, dia akan merasa kalah dalam hidupnya. Selamat setia kepada Tuhan. Tantangan, rintangan, dan badai apapun menerpamu, percayalah, Tuhan menyertaimu. Ketika Tuhan memanggilmu, mauilah panggilan Tuhan, kerjakanlah, lakukanlah dengan segenap hatimu. Ketika Tuhan menginginkan kamu menjadi berkat bagi orang lain, jadilah berkat bagi orang lain. Dan ketika yang kamu miliki berasal dari Tuhan, kembalikan semua kepada Tuhan. Di dalam nama Yesus, saudara ditopang dan saudara diberkati, dimenangkan dalam iman. Amin. Pasupasu ma hataM, asa marhamonangan hami di ngolunami, jala asa unang marsidalian hami. Aha pe i, ndang adong sidaliannami. Bahkan laho mangumma amongnami pe, ndang boi marsidalian hami laho mangihuthon Ho, Tuhan. Asa sude totalitas ni ngolunami songon angka naposoM, hubaen hami manghobasi Ho di tonga ni huriaM. Songon i nang angka ruas ni huriaM, totalitas ni ngolunasida, asa gabe pasupasu tu na humaliang, jala boi nasida satia. Huboto hami, ingkon adong do pergumulan i, alai pergumulan i ndang di jolonami, Tuhan, alai na mangihut ma i di ngolunami, dung i boi ma dohononnami hata tu pergumulannami i, ndang gabe pergumulannami mandokkon hata tu hami, ale Tuhan. Mauliate ma di sude asi ni rohaM. Tuhan, nunga dipatupa huriaM nangkin serah terima sian panitia pesta pembangunan dohot peresmian tu huriaM. Dibereng Ho do parsitutuonnasida, huhaporseai hami hasatiaonnasida di tu Ho, Tuhan. Alani i, Tuhan, pasupasu ma angka amanami, inanami naung menyerahterimakan kepanitiaan i, jala nunga dibubarkan. Uduti ma ngolunasida marhatauon, marhamonangan. Pasupasu keluarga nang angka usaha. Sude ruas ni huriaM, patau ma marlas ni roha. Molo ndang tingkina dope hami marsilehonlehon tu Ho, Tuhan, ala na so adong, hamonangkon ruasMi, lehon di nasida pangabahan, lehon angka pagana lomak. Alai molo na so olo dope mangalehon, pangkulingi nangetnasida, Tuhan, bumbang tarontokna i, asa diboto Ho do haroroan ni saluhutna. Di angka naung mangalehon hibul rohana, ontak ni na tarbaenna, marlipat ganda ma di nasida pasupasu baen, Tuhan. Di angka panitia naung mangkalojahon, ganti ma lojana i, Tuhan, gabe pasupasu di ngoluna. Di angka na so olo loja, tu angka tingki na naeng ro, asa olo loja, Tuhan. Jala tu angka naung rade nasida, Tuhan, gabe boban na parjolo manang mangurupi, mangalehon angka dana talangan sian mulana dibangun gedung on. Pasupasu ma angka keluarga na mangalehon i. Jala lehon marlipat ganda di nasida. Antong halojaon nasida i marlompit sian i ma jaloon nasida denggan ni basam. Nang angka naposom, angka parhaladom, naung laho padengganhon ulaon i, sian na mamulai sahat tu na mangujungi, marhite angka wikna be, pasupasu nasida. Jala paingot hami songon angka naposom ala ulaon ni huriam do i, ulaonnami do i. Asa tung tedek ngolunami di adopanmu, jala tung tangkas hami olo mangula angka ulaon i. Ale Tuhan, pasupasu nang keluarga ni angka parhalado ni huriam, asa tong gabe sipanjujui di tongatonga ni keluarga laho mangulahon na denggan, unang gabe panggotapi di angka ulaon na denggan. Pinuji ma Ho Tuhan di sude denggan ni basam, sude ma ruas ni huriam, sian na metmet sahat tu naung matua, marolopolop bahen hami di bagasan ngolunami, marhite Jesus Kristus. Amen. Tapasahat ma peleanta tu Debata, marende ma hita. Tuhan, bahen ma ngolungkon, parbadiai ma di Ho, pangke ma nang tingkingkon, mamuji bangsa na pos, mamuji bangsa na pos. Tanganki di Ho ma i, mangulahon holongMi, dohot pangalahoki, sai Ho martulomami, sai Ho martulomami. Hata nang soarangki, pasangaphon Ho ma i, dohot pambahenanki, pararat baritami, pararat baritami. Jongjong ma hamu. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa Ho parhaseang hami pelean on, Patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.